después dice que me odia. Ella amanece un día sonriente, otro con la cara amarga, complaciente, indiferente. ¿Y quién entiende este amor? ¿Quién entiende este amor? ¿Quién entiende este amor? Ella, es verdad que ella es muy bella. Ella toda es un misterio. A ella yo le quiero sus defectos. Para mí todo es perfecto cuando estamos en la cama. ¿Y quién